He'i mba'éichapa mbo'ehára, che ha'e Ricardo Daniel Barreto, Ateneo y Lengua y Cultura Guarani pegua. Ápe oime che compañerakuéra ombo'úta peẽme héra. Che cheréra Amalia Sanguina. Che cheréra Sofía Vázquez. Che cheréra Cintia Noemí Leiva. Che cheréra Araceli Aguilar. Ilse Silvero Martínez. Ha péicha ore rohechakáta peẽme tembi'u kuéra rehegua, ha'éva chipa, Croqueta, avei ape jareko mbeju, pastel mandi'o ha sopa so'o. Ápe avei jareko pohã ro'ysã terere pegua. Oĩ hérava mbarakaja pyapẽ, pyno'i, kapi'i serdón ha perdu'ípe. Ko'ág̃a che angirũ omombe'úta ñandéve mba'épa ojeipuru ojejapo hag̃ua chipa. Chipa ojejapo hag̃uángo ojeipuru avati ku'i, kure ñandy, juky, anís ha aramino. Ha pe compañera he'íta ñandéve mba'éichapa japrepara. Chipa japrepara hag̃ua jareko peteĩ mba'yru, ñamoĩ la ñane ñandy, ñambovu la ñane ñandy ha upéi katu ñamoĩ hi'ári la ñande ryguasu rupi'a, ñambovu jey la ñande ryguasu rupi'a la ñane ñandy ha upe rire ñamoĩ la ñande Aramirõ hi'ári, ha upéi katu ñamoĩ la ñande avati ku'i, ha upéi ñañepyrũ jajapo la chipa, ñamoĩ avei pype kamby ha juky ha michĩmi anís, ha upéi japrepara la ñande chiparã, ha japreparapa vove la ñande chiparã, ñamoinge tatakuápe ha ñoĩma. Che apurahéita peteĩ música paraguaya. Che mandu'aite ymave guare reko'ã jahasáva, Norte piro'y ñasaindy porãme ñande resape. Promesa paite ko'ág̃a okañýma mborayhu porã hína itapere. Ha umi estrella kuéra yva che oporandúva umi ojoekuetéva mamo oiko. Ha péicha romohu'ã ore rembiapo ko este día tavarandu ára rehegua. Aguyje.